Hello, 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 hello. Basta elongga guwapa. Silang ganyo ha. Makadto naman kita anay. Magpaliwaliwa. Maligo naman kinita ginatawag nila nga mini burakay ko doho. White sun ba rin ko no ho? Bebelang ko din eh. Tusukod naman yung white sun ko ho. Ayaw. Lantayan niyo silang ganyo mga langga. Hoy, mga turista, ilongga. Sabay na kamo kay langga nyo, ho. Maswimming kita, hoy. Do ka init, gidya ka panahon. Aba, mag-relax mo kita sa aton nga live. Thank you for watching. God bless all. I love you all. Thank you. Abe. Lantawan nyo, be. Kunami man, be. Oo, do ka